Nazywam się Biruta Raglis z domu Okulanis. 46 rocznik, lipcówka. W kapuście znaleźli. No i co więcej? Więcej już nic. Jeszcze pamiętam kiedyś, jako małe dzieci, chodzili, przeważnie do krowy były przywiązane na polach, więc szli przewiązać tam, napoić krowy. No i babcia zawsze zbierała zioła. No i my też od tej po prostu tak, no z pokolenia na pokolenie, jeden przez drugiego, tak jakoś. No a resztę ty z książki trochę poczytasz, z telewizji zobaczysz, to no ktoś tam znowu coś przepowie. Było kiedyś, ludzie byli bardzo przemarznięci, więc nogi były tak jakby obrodzone nogi, tak przeważnie na nogi gdzieś tam, no pod pachą, czy tam między nogi, wrzody. To tam tych maściów za dużo nie było, to od lipy korę ciągniesz i tam takie jakby, tak, no nie żywica, tylko taka, no tak jak, o na przykład zerwiesz to i teraz skórę zerwiesz i to taki miękisz tak jakby. I to robili ze śmietaną kwaśną i zakładali na przykład na to ranę. To od kaszlu ty zbierali podbiel, on żółto kwitnie i skoro wiosny już on po prostu klatę boli czy kaszel, to już to jako lek był. Zalewali jako herbatę. Rumianek, no rumianek te same główki się zbiera. No i możesz włosy nawet umyć, będziesz blondynka. Będziesz blondynka, będziesz herbatkę, możesz popić. Nad małym dzieciom dawali jako popić. Na skórę ty nagietek zerwiesz, te płatki tylko zerwać i na przykład możesz z gęsim tłuszczem, możesz z smalcem z prosiaka, tam gdzieś są takie, jak tam na brzuchu są takie sadło, to z tego czystego sadła. Maść możesz ugotować, możesz jak chcesz ty wysuszyć i młynkiem zemleć i wtedy razem połączysz z tym. Naprawdę pięty popękane, nogi ty śmiało, taki lek skórny. Na oczy to niebieski habr, mówi jak błękit nieba. Też jako suszony możesz, no, jako oklady zrobić, takie herbaciane oklady. Masz klatę przeziębioną, to majeranku na patelni nasmaż. Masz na przykład ci kolano boli, to są maście żywokostowe. I, no ty też potarkować trzeba, bo on bardzo taki śliski, taki czarny, śliski korzeń. I tym układać. Na przykład kapustę pobić, kapustę chrzanu, liście na kolano, ale jak boli, to i boli, no i przestanie, powoli i przestanie. Płuco na przykład to jest ta malwa zwana ślas. To jest takie odchrztuszające. Ty nie wszędzie zioła znajdziesz. Po prostu każdy ma swoje tak jakby ulubione miejsce. No na przykład więcej na takich górzystych terenach, piaszczystych, to są tak jakby, no oni takie masywne są, niewybujałe. I najlepiej zbierać, gdzie są wycięte w lesie, wycięte są zręby i nowe drzewka posadzone. I tam po prostu zioła są tak wybujane, oni tak mają słońca dużo, no i no resztę gdzieś na łąkach, resztę gdzieś tak. Ja chodzę tam do Krasnogródy, bo tam dużo tego taki otłok, tam nie sieją nic, tylko same takie po prostu samosiejka zwana. Raczej, że tak przydrożnych o samochody jeżdżą, czy przy asfaltach gdzieś, czy no, zależy gdzie. No. Raczej takich nie zbieraj, bo one są tak jakby zadymione, zatrute. Które rośliny się zbierają, no zależy jakie, ale raczej, że tylko główki zbieram. Bo dlatego, że wyschną i ci badyle takie będą. Ale na przykład kwiat lipowy, ty już w całości kwiaty zbierasz. Gdyby na przykład bratka, rumianka, to tylko główki zbierasz. No na przykład jakieś chrzanu czy czego, ty liście zbierasz i korzeń możesz zbierać. Tak zależy jak ten księżyc jest ułożony, albo różki do góry, to już wtedy sadzenie co rośnie do góry.
Gruszki do ziemi, to już tu sadzisz co do ziemi, na przykład korzeniowe są. Dni liściaste, to jest liśćmi sadzić. Dni kwiatu, to jest liści kwiatu. Na przykład na liście kwiatu możesz ciasto piec, zawsze się uda. A w deszczowe dni już nie. Uda się, ale już nie. No co, no ty zbierasz tak, może zależy od fazy księżyca, ale zależy od pogody. Jak deszczowe są na przykład długie dni, ty musisz odczekać, ale jak słoneczne raczej najlepiej maj, czerwiec, lipiec. To są takie rośliny, które już wszystkie raczej kwitną. Są i jesienne, na przykład korzenie na przykład w żywokostu jesienią wykopiesz. Jak kiedyś i teraz tak samo zbieramy zioła, jak są słoneczne dni, z rana, ale słoneczny dzień, żeby były nasiona suche. I jak taki wierszyk jest, i oto zioła, ziołeczka, z deszczu wykąpane, słońcem wygrzane, mgłą obtulone i ten się dowie, kto wypije na zdrowie. Niosę pod dach na jakim prześcieradle, niosę tam ich sypię i oni muszą mieć dostęp, nie ma światła, ale przewiewne musi być, bo wtedy ładnie wysychają. No i później obzbieram te już, które tam lodygi wyrzucam, tak, a resztę te listki zbieram. Mieszam wszystkie razem, łączę do torebek i dzielę się z ludźmi. A korzenie ty musisz, jak już trochę obmyć trzeba, bo oni są w piasku, dajmy na to. I wtedy zależy, jeżeli są bardzo grube, ty kroisz pokrajesz, dzielisz na drobniejsze, bo nie wyschnie tak cały ten korzeń. Albo w slojach, albo takie papierowe torebki, albo już lniane torebki. Ale najlepiej w takich papierowych, to on tak jakby i oddycha i nie zamknięty, bo tak jak zamkniesz, to ci spleśnieje. No czarny bez na przykład, no też nalewki, robi się nalewki, ale jako pomieszasz z innymi ziołami, to też jako od przeziębienia. Żołądek, na przykład boli żołądek, tej kora dębowa, ugotować mocna herbata. Nawet cielakom, czy krowa, brzuch boli, dla krowy na przykład, brzuch boli. Tej parę razy, tak ze 3 razy, tylko długo trzeba gotować. I większa ilość, tak, no na przykład skrzyp to jest na nerki, od nerek, moczopędne. Oczyszcza nerki. Na przykład żurawina bardzo jest zdrowa na drogi moczowe. Żurawina. Tylko jak ktoś ma niskie ciśnienie, to też nie wskazano tak za dużo żurawinki. No pokrzywa, popularna pokrzywa nasza, to na przykład z korzeniem możesz włosy umyć, a resztę możesz na zupy ugotować, a resztę ty możesz herbatę zrobić. No, jako twarz umyć, tak jakby, no nieraz jest taka po prostu skóra wysechnięta. Lopian bardzo jest jako lekarstwo z liści, z korzeni. Z korzeni możesz maść zrobić, tam ze smalcem, czy tam z jakim oleje są różne. To z tymi olejami to już jako popularny lek, starodawny. Ale już teraz nie widać, bardzo mało rośnie tego lopianu. Kiedyś się obczepiali się, wszyscy jeden drugiego rzucali, aby się przyczepić się, a teraz już nie ma. Może od nawozów czy od czego, opryski bardzo są szkodliwe dla takich roślin. No, włoski orzech, jak on jeszcze taki zielony, tylko ten zaczyna się rosnąć, jeszcze w środku nie ma tego pestki tej, to jego pokroić tak na plajstry i zaleć spirytem zaleć, to klata ci boli na przykład. No żołądek, nieraz tak w żołądku coś boli, nie wiesz od czego. Wypij 2-3 łyżki, pomoże. No na przykład jeszcze maliny są popularne, nasze maliny od przeziębienia. Wysuszone maliny i z kąbelkami tymi. To już też wysuszyć trzeba, już to oni lubią go trochę cieplej. Już nie, tak jak rzucisz ją dojrzały, będzie czerwony, to pogniją te maliny. Oni muszą być trochę więcej, jak to mówią, trochę ciepła więcej.
To popularny lek od kaszlu. U nas każdy zbiera. Nie możesz powiedzieć, że ja umiem, a tamten nie umie. Wszyscy. Tyle, co trzeba, ty każdy umie. Raczej tak po prostu, no, tu licz, że od starych, nie, jak to od starych, nie od starej daty, tylko od pokolenia przez pokolenie, o. I raczej, że wszyscy wiedzą i o tych ziołach, i o tych zwierzętach, by każdy chował po prostu sam przez się, jeden od drugiego. Z ziolami więcej się zajmują kobiety, bo oni więcej czasu mają, więcej cierpliwości, więcej wiedzy, bo pielio przy pieleniu nawet różnych takich żółtych jest, no, ty po prostu samo przez się spotkasz po drodze. Wnuczka moja jeszcze tak trochę, ona tu dla mnie pomaga, na przykład i tych kwiatów, czy co tu zobaczy. Babcia, tego nie masz jeszcze, no już przywiozła. Ty bardzo dużo mi pomaga Klaudia, wnuczka moja. I za długo leków tych ziół, tak pić tych samych, nie trzeba odparać, jak tym parę dni, a później przestać. Najwyżej, jeżeli czujesz, że ci organizm potrzebuje, pij, jak nie chcesz, nie pij, bo znaczy organizm nie chce, broni się organizm. I może jakoś tak skromną herbatkę, to i teraz ludzie wypiją, ale tak na ogół są zioła tak jakby zostawione, zapomniane te zioła są. Niezbyt tak, żeby zioła, nie. A poszedł tabletkę, kupił, ty lepiej. Te tabletki to źle, bo mówią, jedno leczy, drugie kaleczy. No, na żołądek, na wątrobę, na wszystko. Nie wszystkie, ale po prostu leki na pewno potrzebne są, nie można powiedzieć, że nie, ale za dużo to też nie można powiedzieć, żeby tak brać i brać, ale ludzie biorą, reklamówkami chodzą. Ja nie chodzę po lekarzach, ty nie mogę powiedzieć, że biorę, nie.